Timoroan ne'ebé hela iha Portugal iha esperansa katak oitavu governu bele hala'o dezenvolvimentu no kria kondisaun ne'ebé di'ak ba povu tomak. Ami hanesan komunidade timoroan iha liur ne'e, ami depozita ami-nia esperansa para governu foun bele halo buat ruma para diferensa ho governu sira liu hotu ona ne'e. Entaun, esperansa ne'ebé iha edukasaun, embora edukasaun seidauk forsa, presiza forsa tan. A nivel eskola, a nivel saúde, depois se bele bolu timoroan hotu-hotu, para bele tama iha projetu governu nian agora ne'e, fó-hatene ba timoroan hotu-hotu, saida mak governu ne'e pretende, governu objetivu, para sira bele hamutuk, balu ema bele kiak, balu bele la eskola, mas bele fó mós sira-nia opiniaun. Hanesan ezemplu agora ita iha prezidente Marcelo iha Portugal ne'e, gosta hanesan ita-nia governu agora halo papél ida-ne'e para envolve timoroan hotu-hotu ba dezenvolvimentu Timor nian. Espero que governu foun bele dezenvolve ita-nia rain, halo di'ak, prinsipalmente iha área ne'ebé kria empregu ba ita-nia joven sira ne'ebé oras ne'e la iha servisu, dezenvolve ita-nia ekonomia i estabelese mós relasoens diplomátikas ba rai hotu-hotu, não só bilaterál, mas multilaterál. Nu'udar estudante, hakarak hato'o de'it ba governu foun, karik ukun ho di'ak, ho laran, ho justu, i no mós sai halo servisu ne'ebé mak bem komún, la'ós de'it bem individuál. Atu nune'e povu sira bele sente liberdade iha rai Timor. Ba governu mak atu ajuda dezenvolve nafatin ami-nia nasaun i fó mós kontribuisaun nafatin ba iha a nivel internasionál para hanesan ne'e bele halo ita-nia lasu metin liután ho país internasionál. Ne'e kuandu ita presiza buat ruma, sira sempre iha apoiu para mai ita hotu. Sei hanesan governu ne'ebé mak bele tau matan ba povu sira tomak, bele hala'o buat sira ne'ebé sira promesa durante a kampaña, buat sira-ne'e hotu. Importante mak sira bele hadi'a infraestrutura, bazikamente, importante liu ba iha parte edukasaun nian, ne'ebé mak ita haree oras ne'e daudaun iha área rurál ne'ebé difisil tebetebes. Sin, konserteza sira iha kapitál, buat ketak ida ne'ebé iha área rurál difisil tebes atu asesu edukasaun. La'ós ida-ne'e de'it, i mais ba mós área sira hanesan infraestrutura, estrada sira-ne'e, se bele karik tau matan netik ba povu sira ne'ebé iha área rurál. Atu hadi'a netik estrada sira-ne'e atu nune'e para bele fasilita atu transformasaun produtu lokál sira-ne'e ho di'ak. Ha'u-nia esperansa ba governu foun, katak governu foun ne'e agora ne'e bele tau matan ba povu tomak. Liuliu ba povu sira iha distritu ne'ebé ke la iha posibilidade barak atu iha vida di'ak, uma vida saudável, ne'e? Ne'e ami hanesan dezeju, ami sira estranjeiru hela iha Portugal ne'e, haree husi ne'e, husi liur, seidauk bá iha ne'ebá loloos, mas katak ami haree husi iha televizaun, husi rádiu, Facebook, ami-nia hanoin hanesan ne'e, presiza tebetebes. Povu tomak só bele iha dezenvolvimentu kuandu governu tau matan. Se lae, la iha. I mós presiza governu ser kompetente. Presiza liuliu ministru sira-ne'e hotu kedas. La'ós ministériu ida de'it, mas ministériu hotu-hotu tenke hamutuk. La'o hamutuk, planu ida de'it. Labele ida mak planu ketak-ketak.